Wah, tuh gerakannya tuh. Wih, wih, wah, lincah sekali rupanya ya. Wih, iya. Rupanya dia awas mau ngambil pekakas. Hei, kok obat nyamuk keluarin. Hati-hati abang. Oh, mau ya ada sedikit silet. Iya. Hati-hati abang. Satu guru satu ilmu, jangan saling mengganggu. Silet dimakan kayak kagak ada lauk. Iya, mau bakar obat nyamuk. Rupanya dia turun ke bawah mau ngapain? Oh, jangan meniru adegan ini di rumah. Dilakukan hanya orang-orang profesional. Hei, hati-hati abang. Atraksi ini memakan obat nyamuk rupanya. Iya, kita saksikan ya, dicocol-cocol. Dimakan obat nyamuk. Iya, iya. Terima kasih buat abang kita ini, luar biasa sekali penampilannya. Engkong kita ini, Kong, ya. Makasih Kong. Makasih Kong ya. Ya, atas pas-pasnya ya.